trebaš sad Juki onu mamu. Ajde naćemo poslije. Evo ga Plava Jagoda, ona je inače moj novi dizajner, on je radio ovaj thumbnail. A čekaj... Pohvalite ga malo i subajte mu se na kanal, ljudi. Jeveli. Vijem li vam majku onu? Miki. Molim. Bože pravde, ajmo. A šta je to? Bože pravde. Ti što, ajde, što spasi. Ajde, pjevaj Miki. Šta je to? Zaboravio sam tekst. Nemo što da... Google zna sve. Jeste prošli? Miško, jesi prošao? Yes. Svaka čast. Zaslužio si 25 eura. Meni je ta najlakša mapa. Ta mi je najlakša baš. A što si kvitao Fall Guys? Vidiš da me gleda. Ajmo, Miki, ajmo. Čekaj, tekst da ti napravim, stani. Bože. Pa čekaj da se koncentrišem na game. A, himna Srbije. Ne znaš himnu Srbije, kako ja znam Bosni? Od Ine Merlina, ona... Ajmo Bosno. Bravo. Nemojte dijete dirat. Ljudi, da like stream, imam 700 lajkova, ubiću se. Ako ne bude janka. Bože pravde, ti što spase od propasti dosad nas. Ajde, čuj, ajde. Bože pravde, ti što spase. Ajde. Kako beše? Treba beat neki uzao. Od propasti dosad nas. Čuj od sad naše glase i od sad nam budi spas. Bravo. Ajmo, ispočetka. Ajmo. Bože pravde. Ti što spase, opropasti dosad nas. Pomiluj. Čuj oca naše glase i budi nam spas. Bravo. Sad ću pređemo, mora da pređemo. Glavom ga, Miško. Bravo Miško jebu, gle Miško prvi. A mora se naučimo. Kakav salto ljudi, unaprijed i unazad. To je to, GG. Čekaj, ali moguće s prvi Miško? Miško je prvi, od zada. Nema veze, ne može jednostavno, nije da ova vetrenjača teška. A teško je. Ufat se za vetrenjaču. Kako je? Čuj što se smije Miki. Smije se, smiješno mu. Ajmo, Bože pravde, ajmo. Miško. Upali sebi i čitaj. Ti si ispuo vjerovatno, jel da? Yes. Ajde sad fino upali, fino himnu i polako. Bacaj simke. Srpske zemlje, srpski rod. Bravo. Onda treća strofu ne znam. Nešta, složi srpsku braću dragu, na svak dičan slavan rad. Sloga bit će poraz vragu, a najjači srpstvu grad. Ajmo. Nek na srpskoj blista grani, bratske sloge zlatan plod. Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Bravo. Nek se srpsko vedro čelo, tvog ne padne gneva grom. Blagoslovni Srbu selo, polje, njivu grad i dom. Bravo. Pa onda ide. Tu je, pađi. Kad nastupe borbe dani, k pobjedim u vodi hod, Bože spasi, Bože hrani, srpske zemlje, srpski rod. Iz mračnoga sinu groba, srpske slave, novi saj, nastale novo doba, novu sreću, Bože daj. Otadžbinu srpsku brani, pazi, Mihajlo. Otadžbinu srpsku brani. 5 vekovne borbe plod, Bože spasi, Bože brani. Molim ti se srpski narod. Molim. Rod. Bravo. Ljudi, lajkajte za ovu himnu. Živla Srbija. Kao što im Tare rekao, Srbija do Tokija. Hajmo sad. Ajmo svi u četu. Mi smo muslimani, Allahovi robovi. Ajmo.